Hvað er núna? 23. Hvað er best? Passaru. Hvað er best? 21 er best. En 25 var flókita. Allt ekki? Já. Rússuða saman, þú veist. Gott, fínt. Gott, þetta er ekki að það. Gott, koma, góður. Þetta er glemma á. Andri. Gott, koma, góður, fínt. Fimm frá. Ég var alltaf að segja hæstu tölv. Já, í 25. 25, gummi. Koma! Satum. Ja, det är roligt. Ja, du ser att han beiner med rida. Yes. Já, 30 á einhverjum. Átti 30 á einhverjum? Já! Hvað kemur ég maður? Hvað kemur það lippan? Súper! Þetta er svona betra einhverjum að segja, sko. Þetta er svona reyna svolítið að pressa langar hérna. Ertu tilbúin að reyna við það? Ertu tilbúin að henda uppi? Ég get klínað það. Já, þá getur þetta allt með það líka. Svo sest það niður og safna það saman. Thank you.